Anak mudo mata, wajib dikatahui, nan wakatu ka laju akan dilalui, batangguang jawab nan pakai sakali, nak jangan sampai kaliak tambudi, kaliak tambudi di tangan narako. Minggu sakali, atau itungan lah jauah sakali, nak mamintak pulo mani, mamikiri itu kami nan mabuek, nak mamintak pulo nak manjadi datuak, nak mangganti adat, nak manyaluak bari tak tahu, inyo bungkuak nyampang nak tanyo urang-urang datuak. Jawab sajo galak jo batuak, itu tandonyo dek talampau saluak, lah patuik manggalar bujang limo muak. Siang jo malam barati mabuak, anak sambilan indak barinduak, dek ulah lakah dengan pariuak sampai babini ka Padang Sibusuak. Jangan baulang mamandi ka baruak, baruak lah tajun awak manyuruak, baitu parangai induak-induak. Sabuahnyo lagi ka sidang pandanga di masonyo kini, urang lah balomba-lomba. Sabuah lagi ka sidang pandanga di maso kini, urang lah balomba-lomba manyarahkan anak pai basikolah, bia ka SD atau ka SMA. Bia ka pesantren, walau ka PGA, ka paguruan tinggi, ka calon sarjana. Oh, dibari biaya lah bajuta-juta, kok sawah lah tagadai, kok parak lah tajua. Kalau di anak lah manjadi sarjana, mandapek karajo, kalua SK, itu harapan mudo jo ayah. Oh, satangah parangai anak basikolah, pulang sikolah, inyo dek bapak disuruah puaso, kawin lapa. Disuruah sumbayang, itu nan maneh bana. Alasan ka bundo sarato jo ayah, oh, ka tampek kawan, inyo dek bapak disuruah puaso, paruik lapa, disuruah sumbayang, itu nan maneh bana. Alasan ka bundo sarato jo ayah, pai ka tampek kawan, inyo dek bapak. Pai bapak agak sabanta, sakiro anak pai malalang, jo bilo urang ka lumpuah bonta, sakali-sakali. Oh, ka nan indah, ka nan panjang, ka nan ateh, oh, ka nan bawah, nan paliang acok bana, ka water, buka sigara, ka Tanjuang Mutiara. Mamadu gasiah dengan asmara, kalau bagitu anak basikolah. Alamat sikolah kapatah di tangan, alamat di buaya, nomor itu aja, alamat di BKIA, SK kalua. Bunyi SK-nyo tangah tangiang-ngiang. Kini apo nan ka diesek, apo nan ka dipanjak, apo nan ka digawek, indak ado nan ka tanyo, nan tingga jawab. Itu nan tadanga. Iyo, dek Budi, jo pemuda. kasih yang sudah hadir. Mari bagi-bagikan videonya, sanak. Semoga berkah selalu. Mungkin Syekh Sumaisa kadang. Lah dibari lai baraka, bana papunyo diri. Iyo, untuak panimbang zahir batini. Apo itu lah nyo anak nan lah ganok lah dibilangan. Lah ganok lah dibilangan, iyo lai 9 bulan. Nan lai anak lah lahir lah dari kanduangan. Awal lah lahirnyo baru babadan. Baru babadan dari parasaan. Nan lai dari manangih lah datang ka Terima cukup tinggal, terima kasih. Kalau ke selaku bisa, caronyo kata. Kata pernah, terima kasih sudah bertugas. Iyo, bana, Bang Junang, baik. Iyo, nanti malam sana. Nah, masih kurang barasiah suaro. Suaro kurang barasiah, jadi gambar yang Onde itu sababnyo, makonyo kumuah sampai ka Tuhan taparuah, akia manjadi sikap yang kukuh. Oka dalam narako, badan bisa, kopi tu katarang, onde nyawa jo tu, sama di siang, rimbun itu tu. Oh, sakian dahulu dari kami baduo, Sinar Barapi. Onde sekarang nanti, sila timur, manyambuik gayo, putih talingo. Oh, sirih kalinyo kami di dalam mananti juo, mananti jawaban lah dari kami baduo. Onde bacando urang di dalam mananti juo, mananti gano tu di tapi jalan. Kok damai nan kalah, solah maka ka talingo. Merek jo BA. Oh, sopir mambao. Anta urang jantan, anta urang tino. Anta pulo Cianjur, antara awak, antara Bulando, antara Japang, di antara Tokyo. Ande anta, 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 ande anta urang tino. Mereka nan kami lah tanyokan, ada sabanta jago, markaro diri, ondeh nan tolantar, ondeh martabat diri, nan parapo buahnyo. Maraponyo bana. Akan iyo banyaknyo. Antah lah kok ciek, antah kok duo, antah kok tigo, antah kok limo. Apo namonyo, apo hikmahnyo, katubuah kito. Insya Allah, dek kami jawabnyo. Tantu agak patang lah kami manjawabkannyo. Tantang yo di martabat yaitu Mister Arjuna Mina. Lah malayangkan pertanyaan. Sahinggo mandanga yo bunyi tanyo, marangah ulu ku dibuek yo. Tapi nan indak do baa-baa, indak manjadi do apo-apo. Dek tapi nan tuo manangah silang, tulang lai manggarik yo si sumuik yo. Sabana nan iyo lah den jo sanang pado yo malam kini nan tu. Mandanga nan iyo, pangadilan lah tapi nan iyo api yo. Bagitu nan iyo lah nan pinonton di padang nan iyo lah jo mato. Nan di alek iyo marapulai. Anak daro. Antaro nan iyo lah si adik onde waduh nan jo iko. Iyo deno bana lah manjalin rumah deno tanggo. Semoga manjadi keluarga nan sakinah mawadah warahmah ado. Dek lah keluarga iyo lah deno itu saling nan iyo lah den ampunyo. Manjadi keluarga nan saiyo, sakato yo dek anak anyo, satiyo iyo nan baayam, osa gantiang apak pasinyo, ka bukik samo yo den mandaki, ka lurah samo yo manurunnyo, sailia iyo dek samudiak, sarangkuah sadayuang dek anak anyo, onde sanda yo dek manyanda, baawan nan jo tabiang anyo. Iyo di dalam barumah tanggo, iduik nan iyo nan sakato. Jikalo barumah tanggo, memang banyak iyo godaannyo. Cando biduak di tangah lauik, baitu bana jadi umpamo. Jan lalu di ombak gadang, onde iyo sanak ambo, tatapi iyo dek tagintiang, dek riak iyo dek tanangnyo. Itu nan iyo lah denyo bana nan jolo kalau nan lah dikiro. Semoga mandapek iyo keturunan iyo nan elok denyo juo. Keturunan iyo lah den nan soleh-solehah bana dek andaknyo. Itu doa untuak iyo marapulai iyo dengan anak daro. Iyo sinan lah nan barapi di muko nan iyo lah. Oke, Kak Anggi. Marapulai dek mangaleh, onde nan iyo dek isuaknyo, tabali iyo dek nan murah, di nan maha iyo kaduonyo, kok nyampang iyo bataranak, kapuak iyo, kapuak iyo taranaknyo, sangkano bataranak kambiang, iyo baranak tambah limo. Iko nikah dengan sombong tu. Sombong-sombong ya, kan? Kok talua iyo lah denyo itiak, namo sagadang yo nan kapalo. Sangkano yo dek bataranak jawi, kapuak-kapuak iyo dek jawinyo. Sangkano dek baparak pitulu, kualah pitulu yo sagadang pao. Sangkano baparak dek durian, buah yo sagadang yo tinggi yo tu. Sangkano baparak dek nyo lado, merah dek merah buah ladonyo. Sangkano baladang dek nyo tomat, kok hasilnyo iyo bapuso-puso. Yang inyo nan dek baparak karambia, turun karambianyo bapuso-puso. Sangkano dek baparak taruang, panjang taruangnyo tigo ekor. Itu nan iyo nan dek lado, nan dari yo tukang nan dek curito. Kok ado juo nan iyo nan marando, iyo urang nan di siko. Kami doakan sasudah itu, Untuangnyo dek mandapek jodoh. Eko mano iyo nan gaek-gaek, banyak mudo nan andaknyo. Santano mati urang di siko, balambin juo masuak sarugo. Bagitu nan iyo lah dek andaknyo, barisuak iyo nan dek arinyo. Kini tanyo dari Arjuna Minang. Nan takana-kana juo. Nan bak duri di dalam dagiang. Lai nan iyo taraso-raso. Opak tulang diranduang nan ka manjadi suatu contoh. Enak bana iyo lah ditanyokan, iyo nan dek sahabat tajago. Ditantang dek martabat diri. Jadi nan dunsanak pareso. Adapun dek martabat diri, manuruik guru yo guru kito, ado yo tujuah yo dek banyak yo. Oh, akan martabat diri kito, mano-mano iyo dek nan tujuah, nak kami kurang papah pulo. Danga yo danga lah di gambar, satu nan iyo lah parsatunyo. Martabat diri nan yo paratamo, Darul Wasiah yo dek namonyo, arati Darul yo dek Wasiah. Kampuang nan lapang yo aratinyo, makna kampuang yo dek nan lapang, oh, saba jo rilanyo. Apo pun cobaan dari Tuhan, alhamdulillah, antahlah baco. Nan itu martabat lah dek yo diri, nan mudo dek mudo nan paratamo. Atau Hidaratul Baidah. Iyo dek akan jadi juo. Nan kaduo, ialah dek kami pulo, martabat diri yo dek yo kito, yaitu Dapatul dek Maria, ondeh bilangan yo nan kaduo, yaitu pulo yo dek yang tangkas, akan aratinyo, makna kudo yo dek yang tangkas, amal soleh samato-mato. Nan itu martabat lah dek yo diri, dek bilangan iyo nan lah kaduo. Nan dikatokan iyo dek nyo itu, amal nan soleh samato-mato. Nan dikarajo yo dek kana bana, satiok iyo dek harinyo. Biapun siang nan lah jo malam, limo wakatu sahari yo samalamnyo, di bulan iyo dek Ramadan kito disuruah bapuaso. Dek bana itulah pangajian nan kami nan di urang satarimo. Martabat diri yo nan katigo. Yaitu banamo Saudul Jamil. Arati nan iyo dek nyo itu, danga yo danga dek kan guno, yaitu pakaian dek nan jumang. Akan iyo dek namonyo, nan dikatokan pakaian nan jumang, danga yo danga dek kan guno. Ado ampek yo parakaro, pakaian nan sampurna di kito. Yaitu iman nan jo Islam, tauhid sarato makrifatnyo. Nan itu martabat lah dek nyo diri, bilangan nan iyo lah katigo. Martabat diri nan dek kaampek. Danga, danga pulo. Yaitu Sirajul Madiun. Nan akan yo dek namonyo. Palito nan sangaik yo manarangi. Usah dipadam yo dek kan pulo, arati palito nan manarangi. Danga-danga dek kan pulo, alemu nan sangaik bamanfaat. Akan iyo dek namonyo, arati iyo dek nyo itu. Alemu nan sangaik bamanfaat, nan tahu lo dengan sah jo batal, tahu jo halal nan jo haram, tahu disunatkan jo faradu, elok sarato nan jo buruaknyo. Nan itu nan iyolah martabat dek nyo diri, nan kaampek bana lah dek namonyo. Martabat diri iyo nan kalimo, danga yo danga yo dek kan pulo. Nan tinggi usahlah dijangkau, ati iyo edenyo itu. Nak batuah, nak bakamuliaan, nak bakabasaran, itu usah nan dicinto-cinto. Kalau mulia yo akan datang kapado iyo urang. Itu pangaik yo dari ateh akan maelo denyo surang. Dek karano itulah martabat diri nan dek kalimo lah kami nan iyo lah patarang. Martabat diri iyo nan Tidak bisa gabungkan, gabungkan mata. Iko lah. Iyo kato-kato mustahil, usah didanga yo dek kana pulo. Arati kato lah mustahil, aso pitanah samato-mato. Kato nan bukan-bukan, iyo adaik bapayo. Lidah nan iyo indak batulang, sabana iyo dek babiso. Karano lidah yo dek tajamnyo, labiah dari pedang nan tajamnyo. Itu martabat lah denyo diri nan kaanam iyo lah dek namonyo. Martabat diri iyo nan katujuah, nan paralu bana kito jago. Buruang den liak, usah dilapehkan pulo. Arati buruang den liak, nak kami yo patarang pulo. Yaitu iman di dalam dado. Iyo den nanyo kito nangko, jan sampai iyo tapadayo, jan sampai lapeh yo dari dado. Karano iman di dalam dado, sangaik banyak yo godaannyo. Iyo bagitulah martabat denyo diri nan katujuah bana denyo nangko. Alah jaleh iyo nan ko tarang, itu sanak iyo nan batanyo, karano iman di ado bana yo istilahnyo, ibaraik talua di ujuang tanduak, sagalek sakiyo nan saketek, narako jahanam tantangannyo. Bagitu nan iyo lah pangajian, nan lah yo kami nan ditarimo. Kami yo denyo jawab iyo dek sapanjang tayo. Malabiahi kami dek ancak-ancak, makurangi tantu dek sio-sio. Iyo di siko iyo malah kami, lah rumik yo dek kamari bedo. Lah kamari iyo lah denyo ancak, kamari dek sencang dibueknyo. Tantu ka batanyo juo siki. Kasapatan lah jodoh. Tantu ka batanyo juo Mina. Iyo urang dek bari lah dek banamo. Iyo ko ado dek wakatu. Indak lah dek jawab yo mintak tanyo. Tapi ko indak ado wakatu. Tantang martabat diri, ditambah sudahnyo. Iyo ado alasan, ado dek mangato sabuah hadis kudusi akan dibaso. Mutu anfusakum qabla an tamutunyo. Cubo artikan Bapak Ade kadang. Matikan yo diri kamu, sabalun yo ajal tibo. Ditantang mamatikan diri, oi kami dek pareso, mamatikan diri. Samanjak dari kini ko, bagaimano bana akan dek caronyo? Ditikam ka pusako, lain ko buliah diminum Baygon tigo botol, atau Aris bagabung, Gusti Ariwan bagabung, terima kasih. Rantai sinso, atau digiliangkan badan ka roda oto. Nan pado hakikatnyo, bagaimano dek caronyo mamatikan diri sabalun ajal tibo? Ai tolonglah jawab nan sasudah iko. Kami mandanga batua. bamudo. Lah dipasang tali, iya, iya, jo irama nan serok, jo irama nan sadiah, sabana maibo-ibo, he namuah nan badai, holah si Tadi itu kebanyakannya hidayah. He namuah takana jo kisah-kisah nan lamo. Iyo, irama apo? Iya, iya, nan kami buek pulo, kandak ajo kito nan sabanta tangko, dibuek yo lah hiburan untuak pajago mato, mato mangantuak. Nyalang bubueknyo. Eh, dangakan bana iko nan di lagunyo. Maklum si pinonton, nan indak sabarapo. Lah banyak nan pulang dari lokasi nangko. Nan singkek surek izinnyo, lah baliak ka rumah bininyo. Nan tingga kini nan batareh-tareh sajo. Sabana pacandu silawat nan tingga nangko. Ingin aku menangis saat ku terpaku, mengenangkan nasibku, diri tiada arti, tak pernah ku nikmati. Megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajah nenekku. Aduhai, Kanda, ini kanda payah, ini kanda. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Oh, mengapa daku terlahir ke dunia ini? Hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, itu surat kasih wahyu nan alun babini. Kan itu suratan diri lah denyo kanti. Ditumpuk pulo ini ramaroni. Untuak nan bujang-bujang nan alun babini. Irama nan sadiah manaibo ati. Dangakan bana dari sinar dek barapi. Ayo buyuang jan sampai lah baibo ati. Basaba jo buyuang tu samantaro kini. Lai dibari iyo kandak kini. Oke, siap lah, sampai kanda, lah, sampai kanda. Irama lah sironi. Anda mau murah, nanti di DM aja ya. Minta nomor HP-nya di DM aja. Sawah dibongka turi. Tuang di lauik limo-limo. Sawah dibongka turi. Garam di lauik dapek ditimbo jo buyuang oi. Nan bedo garam dek bapoli. Garam di lauik dapek ditimbo. Nan bedo kok garam indak bagigi. Urang bawah bakudo limo. Nan saikua pamutuih tali. Urang bawah bakudo limo. Nan saikua pamutuih tali. Urang di siko bakirim bungo jo buyuang oi. Layu awak ganti jo pucuak ubi. Pendek gitu, gitu. Kok bakirim kudo. Ilang diganti jo induak jawi. Itu jo irama Depok Merah. Kami nan dek ado. Tetapi irama nan terpopuler di saat kini ado pulo. Lai sabalah denyo viral irama pado dek saat nangko. Iyo ai, kalau dek induak-induak iko yo bana saleronyo. Lai dek akanlah kami bari di muko nan iyo nan lah basamo. Kalau ingin melihat ikan Ding, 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 ding. Di dalam kolam, Ding, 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 ding. Tenangkan dulu airnya, sebening kaca. Mata tertuju pada gadis pendiam. Caranya itu tak semudah merayu, caranya manis. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, jangan diganggu. Kalau dia senyum, itu tandanya dia mau. Kalau ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kalau mata tertuju pada gadis pendiam, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Jangan dulu, janganlah diganggu. Kalau nak diganggu, iko diampun tangkai sapu. Senyum-senyum dulu, jangan diganggu. Kalau dia senyum, itu tandanya dia mau. Kalau ingin melihat ikan di dalam tabek, jangan digaduah airnyo, jangan diresek. Kalau ingin melihat cewek, sangaik kami. Jangan digaduah, beko diuta juga gaek. Jangan diganggu, biar dia duduk dengan tenang di situ. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia tak senyum, itu tanda gigi palsu. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, jernihkan dulu airnya sebening kaca. Kalau ingin melihat gadis sangat pendiam, jangan diganggu, nanti diampok jo talang. Tenang dulu, jangan diganggu, biar dia duduk dengan tenang di situ. Senyum-senyum dulu, senyumlah dari jauh. Kalau dia tidak senyum, itu dia bagigi palsu. Kalau ingin melihat cewek barambut kasek, jangan dilihat dio, janganlah diresek. Kalau ingin melihat cewek, anak sangaik kami, jangan digaduah, beko diukalak urang gaek. Jangan diganggu, biar dia tenang, dia duduklah di situ. Elok-eloklah kami pun kalai sagadang dek kapalo. Iyolah diambiak sajo. Iyolah ka bapinang, tapi lah ka dibawo. Karano lah dek bapinang, banyaklah samparono. Samo lah ka dibari, ka dimuko lah dek basamo. Asik coba, asik coba, ciek tampak ciek labai. Ayu agak-agak, agak. marapulai. Di awak pamiliah umi, tapiliah tabuka uni, manjogak indak saketek, bajijik pun tak ado nan labiah. Sabananyo sampai, apo cewek olah ondai. Uko duduak di gadai, nampak nenek basirawak awai. Pagi jam pagi jo potang, babao onda basolang. Taman bukan pakai urang, awak nenek bini nan godang. Ancak katiko bujang sampai tu, ancak juo. Lah dapek babini surang, lah cukup-cukup babini tigo. Nampak anak urang, lai takonang jo anak awak. Nampak anak laki urang, alah lupo jo bini awak. Salero samo jo nago, jo kulik malu jo ayam. Anak basulang namo rindu, no bakumpua siang jo malam. Asik ajo pak, asik tu ajo pai. Ciek kacang, ciek lapai. Adik awak agak-agak, agak ajo buyuang juo, lah lamo ampai. Adik awak pamiliah umi, tapiliah tabuka uni. Manjogak indak saketek, tapi nan dapek jauah dari. Siko lah alun sampai, apo cewek olah pandai. Suko duduak di gadai, nampak anak gaek inyo mai-mai. Pagi jam pagi jo potang, babao onda basolang. Tamalu tabaki urang, awak pendek bini nan panjang. Ancak katiko bujang sampai tu, nak ancak juo. Lah dapek babini surang, ajo bini nan babini duo. Nampak lah anak urang, lai takonang jo anak awak. Nampak anak laki urang, lah baraso lah bini awak. Salero samo jo nago, jo kulik malu jo ayam. Anak basulang namo gilo, no bakumpua siang jo malam. Urang jadi dahulu. Siap, siap, siap. Kalau dipanjang bana-bana, lai tangguh inyo malu. Eh, bang, komentar dari sana. Kami pun talai sagadangan kapalo. Kapado Arjuna Minang lah dikandakan pulo. Eh, tolonglah sambuang nan sasudah iko. Ajo buah nan rancak, ajo lagu nan seru. Den lai datang jo lagu, lai iyo si rangkak kudo. Ejo udin kuliahkan jadinyo. Memang selalu. Ejo bocor aluikan jadinyo juo. Oh, di sambil bakandak, di buek hiburan gak senek juo. Irama, lanyo dangdut, lagu kata, Oh, sakitnya di sini, di dalam hatiku. Sakitnya di sini, kau minum rokokku. Sakitnya di sini, kau minum teh telurku. Minang sejati. Sakitnya di sini, kau cilok induak jawiku. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Oh, sakitnya di sini, kau keruk dompetku. Sakitnya di sini, kau sukahan kueku. Sakitnya di sini, kau minum teh telurku. Sakitnya di sini, kau kicok mertuaku. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Kacik papa menara mandi, laku tiga pamenan kato. Laki tata jo patiti, lah dikanado, lah dimangado. Gara-gara di palanta, gara-gara anak mudo-mudo. Tapi yo tanah, tapi nonton, lah baik, kok salah tarimo. Gara-gara lah dinyoringi, parasaian badan lah tuo. Nilai badan nan lah gaek, lah pancarian indak ado. Lah di rumah lah dinyoringi, ya, cok pulo baliak ko beko. Kadang nan ka rumah mandeh-mandeh, kini lah mandi angko. Kalau ka rumah kamanakan lah, dijajok kasadonyo. Tapi bana gara-gara lah dari tukang mancuri tu. Lah di sinan dapek pituah lah dari kami lah dari badu. Anak guguak si kaladi. Acara di hari marapulai. Awak buruak bini lah banci, rokok baganti jo daun nanau. Sakali lai, teh. Ciek lai, teh. Ya. Pas samo banyak, kan? Ah, ciek lai, pai. Yo, ciek lai. Buliah tigo urang anak. Oke, siap, Kanda. Macam-macam ciek ka, ciek, ari Minang. Lagu macam-macam. Urang bakandak, apa? Bamacam-macam. Oke, sanak, kito nantikan Sulak Dulang Arjuna Minang. Jangan ke mana-mana, tetap di live kami. Ya. Masih ado lah. Lai, Pak. Dah lai. 32. Lagi, Pak? 32 lagi. Wayu. Iyo, jahat. Jak tadi, ya. Eh, tadi. Ciek lai bagus. Iya, biaso lah kalau hilang. Jadi, dakek siko yo. Dakek. Dakek. Jangan ke mana-mana. Tadi kan, ndak. Ah, ndak sampai. Tidak tercapai. Terima kasih, Doni Saputra, berkah selalu. Jangan lupa share dan hadiahnya. Ya, ado si Wahyu namo situ, ah. Jadi tahu. Kami dari urang tahu. Banyak. Heran gitu. Iya, iya. Iyo, iko Sulak Dulang namonyo. Kalau bahasa Indonesianya, selawat dulang. Ah, set tu lah jadi rumah tu. Jadi, Mak, apa tu lah? Goteng. Yang kami ngirim teh, ya, ngirim teh lai. Kalau di kaset namonyo John Cakra. Ya? John Cakra. Oh, John. John, John Chandra. Cakra. Cakra. Kalau dalam aja. Oh. Ado kaset, eh? Hah? Kadang-kadang pun lupa. Ah, aduh buyuang cak lai. Aduh buyuang. Urang manyambuik, ah, mau nyambuik komentar urang, ya. Dah pulang lah, ya. Ah, iyo, batua bana, batua bana. Kito pernah salawat di Singapura, Filipina, Jerman, Korea, Jepang. Banyak kalau luar tu, Bang, dengar tu. Hah? Bukan corong tu. Iyo. Ndak bagoyang dah, Bang. Sara Muidik mancaliak acara jo Sulansuang. Yo kamari lah sanak, caliak acara Sulansuang duo kali tu. Susuk-susuk lah. Baru main. Sulak Dulang lah baru main. Cubo kunjungi di favorit tu, channel sanak. Bang Nanda Maulana, cubo channel YouTube ambo cek sanak. Di favorit YouTube Singkalang Channel, lai barasiah pulo. Di Sungai Sariak. Yani nak bagabung, nonton sampai malam jam 2. Kalau dulu waktu ketek-ketek, jam 10 atau 9 pagi. Allah, Allah, Rabbi, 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 Allah, Rabbi, Tuhan kito. Oke, buat dunsanak ambo, iko Datuak Gino Malado ko, kakanda ambo ko, kakanda ambo yang sangat ganteng. Sekarang dia lagi mencari jodoh, ya. Ada sipit. Lai sampai subuah, marilah. Dalam Al-Quran ayat baredah, ayat yang pertama di surat Zilzalah, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Inyo ayat mandapikiri apabilo Allah ka mangguncang bumi, tidak bakuaso samo sakali, biar tentara dengan polisi, walaupun rajo nan bapangkek tinggi. Apabilo Oke, siap, lupo jo diri, lupo jo Allah Tuhan Ilahi, cobaan Allah ne. Ini Saputra ko siapa? Akan terjadi. Cubo stek, nak lihat foto. Sekarang ini di bulan Desember pulo terjadi di Kota Meulaboh, Aceh. Kalau suaranya mana yang bagus, di TikTok apa di YouTube? Coba komentar di YouTube. Bang Nanda, coba komentar di YouTube. Yo, kurang tahu ambo, Bang Doni, ya. Tuhan lah paham. Di sinan nyatonyo kuaso Tuhan tidak nan badayo. Coba komentar di YouTube, ya. Sagalo insan. Oh, si Odong, si Odong Gantiang. Oke, siap dong. Cubo caliak live ambo di YouTube, cek dong, Singgalang Channel YouTube ambo, cubo komentar, cek. Di bulan September pulo tajadi. Ajo goncang gampo Tuhan mauji. Mauji iman di dalam diri, lah tadanga pulo. Cubo komentar, cek, komentar, dong. Dong, dong. Di ma dong ini, dong? Kalau ado kesempatan bisa datang ka acara ambo di pondok. 6 baleh bulan 10 basuak, acara gelar tuanku ambo. Upi Putri bagabung, atau di Melody Gate. Sabalun nyawa dipanggia Allah, dipanggia Ilahi, anjuran nan tuo ne. Anda turuti, kita ko ilang dulu mati, tobat nan indak ditarimo lai. Oke, siap dong. Cubo komentar YouTube, cek dong. Oke, siap, siap. Kalau gambar tu mungkin apo tu? Sinyal. Oke, siap, siap, siap. Mantap. Eva Sari bergabung, welcome, selamat malam. Ko ajo kito sanang. Online. Baralek. TikTok. Kalau itu TikTok. Di YouTube saya langsung. Di YouTube. Kalau YouTube. Segala macam. Langsung dia lah. Saya tidak ada lah. Tidak lah. Bagikan saja. Salah kita. Kalau tidak saya bilang juga, YouTube boleh terus saja. Ada saya bilang dalam. Ya, apa yang saya bilang dalam tu. Saya di YouTube saya dalam tu. Lengkap. Yo, Bang Asep Sigalang, yo, urang Koto ko siapo ko? Komentar-komentar urang. Urang Koto ko siapo? Jadi foto dah. Kalau di itu pun simpan dah. So, itu cedek dia. Di motor kamu ku, cedek dia. Apa tu cara ni dulu, kalau level kan? Dalam foto spin tu sia namonyo kan? Oke, siap, Pak Haji. Apo kan itulah, lega-lega nak nentu. Oh, mungkin dek sinyal masih nak tidur tu, dek sinyal. Emang di TikTok tak tidur tu? Si Fauzi anak ma tu, anak sia namo urang gaek? Oke, siap, siap, siap. Mungkin sinyal mah dong. Pas dong pulang, sudah kabar ambo. Bisa came, bagabung malam. Lasturi, 341, coba anggota ibu gabung. Yo, pas rayo kaban se, pas pulang rayo kaban. Oke, siap, siap itu, Bu. Makasih dong. Ini follback, apo, bocek TikTok ambo, Bang Asep YouTuber namonyo. Follback TikTok ambo deh. TikTok ambo namonyo Bang Asep YouTuber. Yang mau di TikTok saya, silakan. Namanya Bang Asep YouTuber. Huruf besar semua ya. Fauzi, Fauzi, apa kabar Fauzi? Di ma Fauzi kini? Ko acara silang pinang, acara anak marapulai di Pariaman. Urang Koto Bekasi, Bang. Oke, Fauzi, Fauzi, follow back se akun TikTok Bang J, Bang Asep YouTuber namonyo. Sini ada foto dah. Oh, Dajindo, selamat malam Dajindo. Kan Dajindo. Belum, belum, kan Dalai. Follback akunnyo, kan Dajindo, di sana. Kan Dajindo kito ko di kampuang Sangka. kakanda di samping kama gitu. Tuhan sendiri, siapo di kanan, siapo di kiri. Asa jo puruak jo kalau ditimbang, samaso balum. Sultan Gap bagabung, Haji sudah gabung. Oke, siap, Kanda. Hanyo sendiri-sendiri Tuhan seorang. Al-Quran ayatnyo tarang. Kun fayakun ayatnyo tarang. Sagalo alam sudah tajadi. Bumi jo langik samo sakali. Sakinah, Kak Yon. Kalau kito ka ateh dunia, kito jo Tuhan lah samo bajanji. Manyambah Allah, mangikuik Nabi, indak ka lupo patang jo pagi. Lupo jo Allah, mularainyo sadang di kampuang akhirat. Salah timbang. Apabila iyonyo sampai. Pamaliak nan tarang. Pamaliak iyonyo alam. Di bumi. Oh, Kakanda Gidong ngirim kopi. Kakanda Gidong. Atau apa Kakanda Gidong? Terima kasih Kakanda, berkah selalu. Semoga mendapatkan jodoh yang soleha. Amin. Kakanda Gidong naik level ya. Ayah bisa pulang ya, ayah bisa pulang. Apabilo sampai baguru baraja daripado guru lalu kita kaji. Kakanda Gidong naik level ya. Sudah top up tadi ya. Top up tadi Kakanda cek. Banyak koin Kanda tu. Maknanyo itu mamuji Allah. Mamuji Allah macam Tuhanku. Kok baru nan sumbayang, kok nan limo lewat batu, malam marajokan sunat, kok lai dengan lebar adu. Terima kasih, Nenek, ya. Nan di kampuang di akhirat, nan ditunggu di akhirat. Terima kasih, Kanda. Terima kasih, Kanda. Berkah selalu, Kanda. Itu nan lah kato. Itu nan lah kato. Oleh imam nan barampek. Karena rasul dunia. Dede Putra bergabung. Iyo, bergabung, Dede Putra bergabung. Terima kasih, Dede Putra, like-nya. Kalau lai tarikat, bahakikat, kalau nan hakikat, ado makrifat. Kaputusan sidang. Oh, kaputusan sidang. Oh, dibagi lai diganggam. Oh, musiki lai bamano. Oh, lai Caro manaik level tu, Kanda, samakin banyak kito magiah gift urang, level kito ka naik sandiri. Samakin tinggi level kito, samakin banyak pangikut kito, samakin banyak urang expose. Nah, kalau kurang tahu, kenapa kau telepon tu, ambo? Ambo pandai tu, ambo. Nah, kata kali nak suka, ya. Si Muhammad Allah. Oke, kata. Di Suang Pariaman. Bang Riki urang mano? Bang Riki urang mano? Bang Ricardo di ma tingga? Oke, siap, siap. Ado bairama Minang. Irama India kan ado pulo. Ado bairama Cino. Irama Arab kan ado pulo. Karano nan sini lawak dulang madunia sasaat. Riki Ricardo tu, Mak. Riki Ricardo. Dunia nan dijajah dek si lawak dulang lah denyo. Kawan-kawan ambo banyak muncul aja, kawan. Kawan-kawan lah. Banyak muncul. Iyo nan ka bulan, baliau iyo ka patang nan ko. Kalau di Asia jo Eropa, oleh nan usah nan dikato. Iyo, alah dinyo banyak negara tetangga lah dinyo kito. Insya Allah di tahun 2024 nan ko, mungkin yo kami yo ka Maroko. Iyo, kalam iyo lah dek festival si lawak dulang ko namonyo. Alah iyo nan ka India, sampai nan iyo nan ka Jermannyo. Untuak katigo-tigonyo dibari dek Allah lah dek yang raso. Untuak kami basamo. Kalau manjalang andai kapa tigo padang pasir lah iramanyo. Iyo lai padang pasir, lai syiar lah Sadangkan dirimu, wahai saudara, hidup ini hanya bagai titian. Sadarkah dirimu, wahai insan, hidup ini hanya bagai titian. Antara hidup yang kita jalani dengan Allah yang sedang kita nanti. Bagaimana dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk surga atau untuk neraka, silakan pilih mana yang suka. Untuk surga atau untuk neraka, silakan pilih mana yang suka. Sadarkan diri bagaimana dilahirkan ke dunia untuk apa? Sadarlah dirimu, wahai insan, hidup ini hanya bagai titian. Sadarkah dirimu, wahai insan, hidup ini hanya bagai titian. Antara hidup yang kita jalani dengan Allah yang sedang kita. Oh, sadarkah anda ini bagaimana dilahirkan ke dunia untuk apa? Kadang-kadang cangkuang tainyo lah mambawa pulo. Iko itu nan salero iyo nasi mamak ambo. Masih blur, sanak. Nan aratinyo antah apo-apo. Alau ya lui nan minta. Apa bunyinya? Hai. Oh, gitu. Uya, uya, nak minta gatah, uya, uya, nak minta gatah, uya, uya, nak minta gatah, uya, uya, nak minta gatah. Untuak bahaso Cino. Mak, bahaso Cino jo bahaso Jepang dakek. Cuma bedanyo, kalau Cino lemah lembut. Hanya, contohnyo, baik. Kalau ado urang hamil bajumur di pantai, bahaso Cino dia tu, "Aiya, aku sangat kuat-kuat." Tapi kalau anak gadih, dia lain. "Aiya, bikin kuat." Tapi kalau Jepang, marian. Iya, kalau Siti ndak ado. Saku, saku rata, hai. Gareh. Ah, kalau misalnyo cubadak, ndak ado ragu lai. Lah banyak, emang mungkin ndak ado. Itu bahaso Jepangnyo murah. Nangka murah, hai. Nangka murah, hai. Iya. Maaf sekali, iya. Tapi kalau urang ambil dia karambia, bahaso Jepangnyo. Apa tu? Aiya, aku sangka kira akal sudah tak ada, hai. Ada, ya. Ada, ya. Mustahil. Nah, iya. Kandan dek baduo. Bakandak iyolah dek kandan, jo gagan tukang dek kandaknyo. Sabalun jo urang kandan dek nyo tukang, Datuak mari kita kanajo. Iyo makan iyolah kami bari di muko nan iyolah dek basamo. Alah gunuang dek irama. Dek kandan bola dek kandan tu. Lai mano diri, ondeh sidang lah nan basamo. Dek gadang jo kecek, sarato tuo jo mudo. Jo Datuak Maringgi, kito agiah sikit sajo. Jo Datuak Maringgi, lai kami ko lah meladio. Lai dangakan bana iko bana bunyi lagunyo. Jo Datuak lah dek Maringgi, lah dek kami ko lah dek judulnyo. Di zaman Bulando, Maringgi kali partamo. Sindur bayanyo, anak urang dari Solo. Pandai mangaji, banyanyi nyo santiang pulo. Sayang saketek. Ah, bara sayangnyo. Sambarangnyo agiah cuko. Kadang-kadang nyo agiah riso. Sapanjang lah tali baruak. Angkatnyo alasannyo, mulailah bakuciangan, lah kambiang hitam lah dicarinyo. Lah di zaman Japang, Maringgi kawin katigo. Siti Nurbaya, anak mamak pulang ka bako. Dek kuniang lansek lapah tagantuang di daguannyo. Sayang saketek. Ah, nan itu ko baru sayang. Ompong giginyo sabalah ka muko. Sakali saminggu gosok giginyo. Sapanjang lah tali baruak. Angkatnyo alasannyo. Mulailah bakuciangan, lah kambiang hitam lah dicarinyo. Di zaman merdeka, Maringgi kawin kaduo. Si Nurbayanyo, anak urang Koto Bangko. Dek kuniang lansek bacilalek lah di pitinyo. Sayang saketek. Sabana rancak bana. Lah dari rantau tu. Ketek sajo. Apo tu? Iduangnyo sagadang, yo, iduang kudo. Ai, mangana pantalua kutunyo. Sapanjang ladang di bawah, angkatnyo alasannyo. Mulailah bakuciangan, lah kambiang hitam lah dicarinyo. Lagu tidak Arjuna. Iya, lah kato-kato. Malu diri. Macam-macam karajo tukang, ado tukang angkek, ado tukang balakang, ado tukang pukek, ado tukang tambang, mancari pitih jo mambantiang tulang. Tukang bangunan, rumahnyo buliah, dari nan ketek sampai batingkek. Kasiak dikacau, basi dikabek, tumpangan hiduik gara gaji jo paek. Tumpangan hiduik gara gaji jo paek. Suko maha duduak tukang tongek. Basorak di tangah pasa tukang ojek. Iduik di lamun lubang tukang tukek. Ilia mudiak jo Honda tukang ojek. Namonyo usaho bamacam resiko. Takana rugi, takana balako. Ado masuak pinjaro, ado maragang nyawo, suratan Tuhan yo nan kuaso, suratan Tuhan yo nan kuaso. Bamacam-macam karajo tukang, ado tukang angkek, ado tukang pakang, ado tukang pukek, ado tukang tambang. Mancari pitih jo mambantiang tulang. Tukang bangunan, rumahnyo buek, dari nan ketek sampai batingkek. Kasiak dikacau, basi dikabek, tumpangan hiduik elong kolis, iyo nan tetek puler pulo. Tetek pulernyo bana sajak nan iyo nan dahulunyo. Penguasa saja. Terimalah doaku ini. Berikan kasih yang ku cinta. Hidup yang penuh bahagia. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Air mata membasahi pipi bagai tanda cintaku yang suci. Aku sadari tak selamanya cinta itu harus memiliki. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Ado je nonton tangah malam. Hah? Ado je nonton tangah malam, deh. Bukan jodohku. Tolong sampaikan salam kami buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang indah, rumah, ceh. Selalu menyertaimu. Semak, ceh. Bila kau sayang, hidup bahagia. Aku pun merasa hidup bahagia. Tapi bila engkau menderita, demi Tuhan aku tiada rela. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Dan air mata membasahi pipi bagai tanda cintaku yang suci. Aku sadari tak selamanya cinta itu harus memiliki. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Walaupun dirimu Oke, siap sanak Nanda Malona, salam kenal. Nanti video editannya tunggu aja di YouTube Singgalang Channel. Menyertaimu. Apabila kau sayang, hidup bahagia. Aku pun merasa hidup bahagia. Tapi bila engkau menderita, demi Tuhan aku tiada rela. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Itulah lagu dangdut. Dari kami dari baru. Nan hadiri sinan basamu, ko lagu Minang di Kutiko ijuak indak basaga, kutiko asam indak baaia. Rasulullah hadir lai nan mulia. Bila nangih sapa dibuang, nasib umpamo si kanja batu. Bolehlah tibo lagi nan datang. Sayang nan lah sudah. Dek anak bini badan tabuang. Dek kamanakan dadang lah tumbuah. Bansaik ko tibo panyakik datang, dunsanak banci, kawan nan jauah. Dunsanak banci, kawan nan jauah. Di ari tuo, kama ka pai. Antah ka surau, jo rumah tingga. Rumah lah sudah, tokok babunyi, ilang lah jaso jo jaya paya. Ilang lah jaso jo jaya paya. Kutiko ijuak indak basaga, kutiko asam indak baaia. Indak lai badanga, rasolah bila ilang mulia. Bila nangih sapa dibuang, nasib umpamo si kanja batu. Rasolah bila sayang tabuang. Bolehlah tibo lagi nan datang. Sayang nan lah sudah. Dek anak bini badan tabuang. Dek kamanakan dadang lah tumbuah. Bansaik ko tibo panyakik datang, dunsanak banci, kawan nan jauah. Dunsanak banci, kawan nan jauah. Di hari tuo, kama ka pai. Antah ka surau, jo rumah tingga. Rumah lah sudah, tokok. Di mano juo kito ka tara, di mano juo kito ka tara. Nan pitata jo pititi, kandadu nan mangato. Kacimpuang pamenan mandi, laku cigak pamenan kato. Balah-balah kalamiah mudo, sabalah makan dahulu. Kajah-kajah masuak sarugo, tukang silawai paliang dahulu. Oke, siap sanak. Kito pulang dulu yo sanak. Besok kito sambung lai. Terima kasih yang sudah bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di pesta pernikahan Adek dan Rice. Ater minum-minum Andika itu siap salawat. Oke, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.